Oras madihita saluhutna amanami inanami adurang so tapuka partang yang ata matang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe matang yang mahita. Amin. Tapuji matu hatta marede mahita sian buka de nomor 557 ayat 122. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui disusu na dinggan naso mangasi asalam gadahamu marhite siani molo tungnung na diday hamu basar ni Tuhani puji hamu ma debata hagogo otai olopok kamu ma debata ni si Jakob haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurum didok hatam do ikon manaon hami jalan mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana Tuha sangapon sai parohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalahot hami di hapor seaon nature asa toktong makirim di haheheon dohot di hasangapon sugut silehonommu tu akkana porsea diho. Amen. Epistel di pertanyaan bornginon ima natar surat di ulaun apostel bidusia mamuk kasihan ayat sada saat roh di ayat onom mar sori mahita majaha alai saya tong dope diodap pon si Saulus asu-pasu dohot pamunuon dopak sisian ni Tuhani. Alai ujud itong adalan ibana mardonokon huta Damaskus topu masumilam sodang senggijang humaliang ibana. Alai di dokma isi doho Tuhan
Jadi duduk ibana, Yesus doau na nileleami, susah maho manadahi tura-tura. Ima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 750 ayat sada dohot tolu. Bata manami na marhabangsa di Banua Gijang nahujo hami jalan nahu hapor say hami di bagasan sa daguar na muli ima Jesus Kristus Tuhan nami. Maddo muli ate mahami tuho Tuhan disudi dengan dibasam nasa toktong payut-yut ngulu nami dudut hoho sa nami jala didongani ho hami madalani akapartikiani tarlumuwi madisadarion siyan nasugut sahatu budarion dilihok koring kasiniro hadi hami Tuhan marpungu di bagas jorom patu papartanyangan nani doho tani ruas ni huriam naungro tu bagas jorom dohot na mangaradi di bagas nasi dabi marhiti live streaming ali Tuhan di bata pasu-pasu maparsorat taon asa marhiti parsoranon Tuhan taruli gugune baru hami asa mardapot-dapot di hami gugu ng habisuhon marhiti parsauranon tarlumubi di hatam na ng sinaburuhon ni naposom nagabi gugu na baru di hami paposon rohanami Tuhan asa margugu jalapos rohanami madalani ak kapartikian muse naong pinaradim si buluson nami asa pos rohanami di akaragam na masa naneng huadupi hami porseya hami narap dohot ho hami Tuhan jala dilhoko gugu di hami jala di parbisi huo hami Tuhan mangalapati saluhu na akka na huadupi hami pasu-pasu mahami Tuhan salu na ruasin huriam hakabipici buburon na mek na magudang sa hato na matua dia karagam di nahuh parhukil kami toktong maho Tuhan madongani hami unang pasobu hami mga sahon pikiran nami alas toktong maho Tuhan mangajari jalapay ngotok kami asa holakko nahuhapo si hami ay dang margugu hami Tuhan laho mangadupi akapartikiani molo soto dimi mangajari hami molo soho madongani hami dang terbaik kami salakana ture molo sorap dohot ho hami hirim rohanami Tuhan
tarpasu-pasu mangulu nami, sudi akan nanula ni tangan nami, gabi pasu-pasu di hami. Las ngulu namion gabi pasu-pasu mah di keluarga nang di tonga-tonga ni parsauran nami, di dia pe hami maringanan. Ali Tuhan di bata diaka las ni roha, naung doh naneng lehonomu tu hami, ajari hami, asa ditiki menikmati las ni rohai, hupuji hami ho Tuhan, asa unang gabi kesombongan di hami, hirana hami ma napatupa las ni rohai, hape na siya kodo las ni rohai, jala paingot hami di akalas ni roha nami i, boy hami mangalehon akalas ni roha muse, tua kadongan nami na humalia kami pe. Song nima dia karuas ni huriam, dia kaya na komu, naneng marhasohotan Tuhan tutiki-tiki naneng ro. Ima ongun friend racer silalahi, do Dewi Ruth Damayanti buru pangaribuan. Song ninang yanakon ni huriam, David Tamba, Ripka Regina Rosinta buru sinaga. Di bagasan tiki-tiki naneng ro. Jalon na sidama pasu-pasu pardongan sarepion siako marhiti na posom di bagas joromon Tuhan, do di bagas jorom na dong di hakabe picinere. Pos rohanami Tuhan, naung di pada di hongulu na sida, asa mangarade na sida, ditiki na majalo pasu-pasu parbugasoni, gabe ama ina, naburju na sida. Mangarade na sida gabe ama ina, na sotoktong mabuan las ni roha, gabi pasarhon pasu-pasu, tudungan saripena. Song ninang di tonga-tonga ni keluarga kedua belah pihak. Gabi pasaripeon nagok lasin roha manasida, pasaripeon nasay mabuan pasu-pasu di tonga-tonga ni manang di dia penasida maringanan. Gabi gugu ma pasu-pasui asa tarban nasida lomo ni roham. Patuduhon naung di pasadahon nasida di bagasan asini roham. Song nima dia keruas ni huriam, natongon di bagasan nahurang sehat di tikion. Ia nakon nami Fabio si Majuntak, inang si Tinjak buru si Tumpul, inang si Dabutar buru Abbarita, inang Pajaitan buru Huta Barat, amang HDM si Marakir, inang Dokter Nyonya Hutapea buru si Mamora, inang Tabunan buru si Yahan, inang Manurung buru si Hombing, adong dan sida na dirawat di rumah sakit, adong na di bagas na sida. Ali Tuhan di bata, holakodo nahu haporsay hami natuk pahosikon parsahiton siyan pamatang na sidai. Holakodo nahu haporsay hami natuk pamalupon parsahiton na sida. Molo tungpe di paluaso na sida, mga luluwi manang majalahi pangubation di rumah sakit, manang marhiti rubat jalan dot aka naasing pe, parhiti ang may Tuhan. Molohodo na mangalehon hamamalum di parsahitoni, tarbena sida marhay pason, margugo musina sida Tuhan, sumuang guguna law manguduti aka ulaon, dot aka tanggung jawab na pinasahakmu di tonga-tonga ni parngulon na sida. Pasu-pasu aka ubat na, pasu-pasu si panganon na, nang sinumon na, do sudite he, aka naman nanyakon na sida, na makasiholi di hamamalum ni parsahiton ni akaruas ni huriami. Ali amang tinggil maho, pasahat may ditikina, hubar tulomo ni roham. Hubak kami ma akasudi na toras, nang upung pe di tonga-tonga ni ruasmi. Asa marbisuk akan na toras, mamemehon akan na dinggan, tua kaya nakon na napinalumihumi. Nang dia ka upung pe, na seringgas madongani manang mangajari aka pahupuna Tuhan. Asa tubu sihol ni rohani aka upung laho masyagihon aka haporsyaon pakirimon holong ni roha tu aka pahupunay. Asa gabi pahupu manang yanak ko natang di haporsyaon, magudang di pardagingon, magudang nang di partodyon na. Aka yanak ko ni huriape buat kami ma di bagasan tangiang pangodianonon,
aka yanakon nanaing mangadupi di ragam ni hujian sian tingkat SD, SMP, SMA suang-suang ni naing mangadupi ujian masuk tu perguruan tinggi dot aka ujian akhir di universitas manang di perguruan tinggi Ganup homa toktong nang malayong bisuk dot habis taran asa bui ayak kaya nakon nami Tuhan macangahon aka partikian na nilehomi laho marsiajar muse para dehon nasida laho mengadupi aka ujian ni asa ditikina dinggan di paujung jalan naik kelas maka na ujian kenaikan kelas tamat maka naneng tamat jala dia kena menguduti aka parsikolahan muse ho mana patongoton parsikolahan hobar tolo meniruham dia karuas ni huriape Tuhan aka henakon ni huriamon nasa toktong masih hol dia ka rokap parkarejuan nang pareanak konon do sudita he aka sihol ni rohan aka henakon mi Tuhan pos rohanami Ganup martangi yang nasida toktong ditangi hoko nasida jala disakapi ho naing lehonomu ma akan napinangido ni rohan ya kaya nakon ni ruasmi Tuhan dia ka parsikolahan rokap nang paranak kononi ali Tuhan di bata pasu-pasu maka ruasin huriam na di bagasan las ni roha di bagasan sa minggon na marulang tahun di hatu tubu dohot ulang tahun pardongan sarepeon molo dilehoko tabbanitiki naneng bulusan nasida di pardalanan ning ulu nasida Tuhan nang di parsarepion na toktong maho Tuhan paingoton asa di parhasyang nasida tiki asa dipake lau mamuji pasangapoko huhut patupahon akan nadinggan gabi puji-pujian diho las niroha di Ganup parsaoran nasida pasatay matuho aka pakubasion di tonga-tonga ni huriam hakabibici buburon sa minggon dia karagam ni ulaw naneng si hubasan ni huriamon pargugoy aka pangula parhalado dot suditehe aka seksi manang dewan na mangalehon rohana lo makubasi huriamon asa tarpasu-pasu sa lupna pakubasyon ni Tuhan martaba-taba malas ni rohanami law patuduhon haporsyon nami tuho marhiti hinadingga ni parsaoran nang dia ka ulaw-ulaw na dinggabe naneng bigon nami mahatam pasu-pasu na posom makatahoni asa di bagasan las roha kami manjakon hatami Tuhan nagabi gugu di pardagingon nang di partodyon nami laho madalani aka partikiani bahat dope aka naneng hubangi duhami Tuhan ale ubbotuhat doho narikot di ngulu nami doho narumikoti pasahak may hobar tolo manruham sesa madosa nami asiruham di bagasan Yesus Kristus jalo matang yang nami amin. Marede mahita sian bukuede nomor 637 ayat 1-4. Oh
Asini rohama dihamu dohot dame sian Tuhan debata mata dohot sian anak-anak Kristus Yesus. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita ima sian pesalmen bidu 37 ayat 34 rodi ayat 40 ucahama dihita songonon. Haposima jahoba jala paihut-ihut dalan nai. Jadi patibulon namaho tumean tanoi idai daun muma hasis siap ni akka parjahat. Widama sada parjahat nasumalin jala manurubun ibana songon hau narugun di hatubuan nam. Jadi mamolu siba hape dang disibe. Polado hulului ibana hapedang Jepang sai matahon nalidangi jala bereng natigori ai sai hadameon do ujung ni halak sisongoni alai sai siap do sogot akka pangalausi sudena pinopar ni akka parjahat pe siap do. Sian jahobado yanggo hatuaoni akka partigor ibana do partano batoan nasida ditiki hagogotan ditupak jala di palua jahobado nasida di palua do nasida sian akka parjahati jala ditupahi nasida ai marhaposan tu ibana do nasida ima sahatna. Huriani itu hata nahina holongan di bagasan Kristus topik di terupuk tahun ima sesuai na adong di bibelta tua na mangilas ni parjahat doho tua na pagol ni nalidang heado hita manoton film laga pasti hiate manang film detektif tiki SD ba ringkas do macaha buku novel ni rintintin ya detektif atau drama Korea sekarang ini yang lagi ngetren atau juga sinetron India ya yang terlalu dramatis dan tragis. Molo jupak tado mamereng disi akka parulaun na jahat pasti kita gemes ya. Sadi hari mau kena takut polisi nah ita. Ya. Ikut kita terpengaruh, ikut kita emosi. Lambohado molo di kenyataan na jupak kita pangulaunya kapar jahat heado sahala ama manuhor sada mobil siandongan nasa marga unang majo pinabuak margana ti dituhor mobilon dohot surak-surak na lengkap dengan maksud asa boydo ibana mabuan songon angkoti alai dung leleng Roma dongan nak mangido pangrupion au majolai mapuan mobil mi ilian HP di saratiki adong rohana jahat digadehon mobil non saya dipangido aidang cukup dope hepek kumanobus nak saya songoni mah dipaksa dipangido ujungnya ibana do nama mijam mobili ibana nama gadehon mobil ni dongan nai
Hapela ibana muse pamatehon napunasa mobili. Dan sampai hari ini tidak kena tangkap polisi, tidak tahu siapa pembunuhnya. Ala rapi dotong dibunuh amat tai. Dang marhiti tanganna. Kita berpikir mendengarkan peristiwa yang tragis itu yang sangat mengenaskan, marah di dalam hati kita. Kenapa ya Tuhan terjadi ketidakadilan? Jala idona jod jepak kita akasukun madok buasa parjahati dang pitor di debata. Buasa parjahati dang pitor itakku polisi. Buasa aka parjahati ngoluna maduma sonang nyaman. Seolah-olah dia bebas dari melakukan sebuah dosa, sebuah kejahatan. Puasa tutu suku-sukun songoni rotuhita. Ternyata ada banyak ketidakadilan di ngulut tahun masa. Jala jodoh hita memperbandingkan yang satu dengan yang lain. Laos jodoh hita dakolan mabain penilaian, tapi juga menghakimi kan, memberikan penghukuman bagi dia. Tapi sasitonga penghakiman Tuhan itu nama malos kan itu kan, kon di pihak Tuhan itu pamaloson, bukan di pihak kita. Kemudian nih tuhata ido suku-sukun namarhahonaan tu sude laka-laka ni colma di ngoluna iportibion. Jala di Parpudion kita juga bertanya mengapa dan mengapa buasa si penista agamai lumeling uhumna sian teroris. Geram kita mungkin ya mendengarnya. Mengapa seorang suami istri, sepasang suami istri, kakek nenek nama buat setandan pisang lumeling diuhum di penjara sian koruptor. Buasa jala buasa. Jala los ido naing tapangido alusna. Olan itu terus. Ya. Ternyata itu seperti koin yang punya dua sisi. Ya. Tidak bisa dipisahkan satu dengan yang lain. Kita tanya mengapa, jawabnya kita harus telusuri dulu. Mengapa seperti itu? Romusnya tuhita. Buasa mah au songon na di pasiding dongan herana sabi-sabi inat tema merengau. Buasa mah dang adil pembagian tugas di parkarejuan songon na adong keberpihakan. Kita bertanya sekalian koreksi diri, mengapa puasa songoni puasa di pakaluar ausian parkarejuaku puasa au dicurigai. Banyak pertanyaan-pertanyaan. Laos di sido hita marpanukun tu debata. Di dia do Tuhani, adong do Tuhani. Sian pamotuani Tuhani do sude akan nama saon. Marnida do debata di si. Ay marhuaso do ibana. Kenapa seolah-olah tidak ada sedikit pun ada jalan keluar atau solusi? Di mana keadilan? Harus hijup do akadongan nape ilului do buasa songoni. Ana mardosa do raho inna kan? Si David pe
di pesal menontong sukunonna. Jadi holso do arsa ni rohani pesal mendaud doon si David nama nurat tonon. Dia gelisah. Mengapa terjadi ketidakadilan? Huriani tuhata juk do hala marpikir nasu berpihak do Tuhani diaka na mengalami aka si tahonon nagabi korban ya do Presiden Abraham Lincoln ditiki namar porangi beristirahat nasida dohot piga-piga padita sekalian sarapan nasida songoni mama katatai Roma sahala padita madog martangyang mahita asa di pihak ta debatain ahama didok si Lincoln didok ibana jangan katakan Tuhan berpihak kepada kita. Tetapi seharusnya lah kitalah yang harus berpihak kepada Tuhan. Artinya kita melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupan ini. Apa hiado sahala ruas didokibana songonon inang najulu parjahat doawin. Jadi mulut tikina manakoi martangyang doawin. Apakah Tuhan berpihak kepada orang yang mau melakukan dosa? Bah, itu hati itu jala gurang nang akadong aku ditikina nama buat manang manurat togel martanyang doin memasang togel martanyang tong ya Tuhan tidak pernahlah kompromi dengan dosa ya maka jangan katakan Tuhan berpihak kepada kita meminta restu kepada Tuhan untuk melakukan sesuatu tetapi seharusnya kita melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan, menuruti perintahnya. Disitulah kita berpihak kepada Tuhan. Mungkin agak sedikit berbeda dengan pandangan kita. Loh, kenapa? Dalam memang ikonido sasitonga. Kuriani tuhata disonma suku-suku ni ro si David di bahan ibanado perbandingan antara orang fasik, orang yang munafik dan orang yang jujur. Halakna tigor, halakna bonar, halakna biar mida debatan. Yang jelas pasti akan ada konsekuensinya apapun yang kita lakukan. Parjahati, isada tiki, cepat atau lambat dia akan menerima hukumannya. Halakna tigor rohai akan jujuripe nabonari dia juga akan menerima upahnya. Dialus Yesus do sasitonga suku-suku non secara tidak langsung ate. Songon jamita duluk. Apakah itu dia ditindas? Apakah dia menjadi korban? Apakah dia terjadi ketidakadilan di dalam kehidupannya? Maka Tuhan memberikan kebahagiaan upahnya. Ai ido didok martua mahala na pogostodi ai dinasi dado harajau ni debata martua mahala na marsa roha ai siapulan do nasida na marsa rohaun kan boy do
mungkin dibunuh orang lain, ya, atau memang mati kecelakaan. Gurang mai ragam ni alanya hado halak na marsak. Apalagi peristiwa di Piga Arina Salpo na tartutung jabunai sekeluarga olan sahala anak nadona selamat kan marga tampu bolon melodang salah teh, ya, itu begitu mengerikan. Jadi memang aka tragedi nasongoni memang Tuhan ini nama ngalehon pangapulion. Martua mahala nama wasmale di hati goran ai si pabosurondo nasida. Martua mahala na asiroha ai sia-sian do nasida. Martua mahala na parohana yas ai idau nasida do debata do seterusna teh. Do na pajoncokon hati goran na dipaburu-buru si buan dame ai ido anak ni debata. Jadi inilah yang memberikan jawaban-jawaban. Kalau kita tanyakan mengapa dan mengapa, kita akan menunggu mungkin bertahun-tahun jawabannya baru ketemu. Alai ido alus ni sudi akaparu kilon akasi taunon na taadopi di Portibion. Itulah ucapan kata bahagia yang disampaikan oleh Yesus untuk memberikan kekuatan kepada kita dan melihat perspektif dari kacamata Tuhan. Bagaimana kita menilai kehidupan ini dan untuk jangka panjang. Alanido unang sai ro akapadilian manang keputus asaan mero akasi tahun kita. Kita harus melihat mungkin ada hikmahnya di balik itu. Dan selalu orang yang berhikmat mengatakan ada hikmatnya di balik peristiwa. Mungkin tidak tahun ini, mungkin besok. Bahkan anak cucu kita yang dapat jawaban itu. Itulah luar biasanya. Kemudian nih Tuhata dia mah didok si David. Mau akka alak najahati pasti pidom doi pedem dei akan binasa. Alai akan nati gorohai didok bisi jalon nasi dado siteanon. Mereka menerima warisan harta di dunia ini. Itu luar biasanya pemahaman bagi orang Israel bahwa laki-laki, apalagi dia anak pertama, dialah penerima berkat dari orang tuanya. Dialah yang mengurus, mengelola, menjadi steward yang baik akan harta warisan. Dialah yang akan menjadi imam di tengah-tengah keluarga. Jadi mau alat na lidang rohana na jujur Jepang nado dameni roha, Jepang nado pasu-pasu na gudang. Negara Denmark salah satu negara termakmur di dunia ini. Negara paling nyaman untuk ditinggali. Inilah negara dengan pendapatan paling tinggi dan paling bersih. Maka disebut negara ini negeri dongeng. Salah satu negara tingkat korupsi nyaris nol. Termasuk juga Finlandia dan juga New Zealand. Apa yang menjadi tolak ukur modal dasar mereka adalah kejujuran. Ima halakna lidang maroha. Huriani tuhata dido
pesalmen Raja Daud, orang-orang yang jujur itulah yang mewarisi negeri. Sama seperti yang dikatakan Yesus, martua mahala na ias roha. Karena mereka akan memiliki bumi. Ya. Mereka melihat Allah. Nangpe sasitonga gudang doa kasih tonon na bui tak alami gudang ni aka TM ancaman, tantangan dan masalah siapapun kita gudang do na atadopi aka persoalan-persoalan di tonga-tonga ning nguluan alai halak na marhaposan tu debata halak na lidang rohana dia akan menemukan keselamatan, menemukan damai sejahtera. Mewarisi bumi ini. Bukan hanya harta kekayaan di dunia ini, alai mewarisi harajau ni debata. Amin. Alanido saya Jepang ma dihita. Songon nedok ni Leslie SM kau dohot simot yer bahwa nedok ni para pesalmen Daud itu adalah sebuah ungkapan ekspresi dari penyelidikan iman akan sikap dan juga kuasa Tuhan bahwa Tuhan akan bertindak kapanpun dan dimanapun itu pasti Tuhan akan berpihak kepada orang yang benar dan memberikan hukuman kepada orang yang jahat, orang fasik, bahkan orang yang munafik. Uriani tu hatta kison ma hita naing mengalapati bahwa semua hidup ini ada konsekuensinya. Maka marilah kita songon nedok ni terpukon asa boy hita mamereng ari-arita nagacang dope pasu-pasu Tuhani sode aka ulauta ala hita mangulahon dia do lomoni rohani debata jala toktong hita marhaposan tu debata molot waka parjahati siate batado uhumanna upani akan porsea dohot natigori ima manean harajau ni debata. Amin. Martangyang maita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami di palwaso hami Tuhan mangulahon akka ulon nami manipat sadarion ragam ni akapar kerjuan di pasahat hodi hami deliho kogogodo las ni roha marhai pahasok kami Tuhan dina laho mencukupi sudi aka kebutuhan di tonga-tonga ni keluarga napos dorohanami hodo namar muduhon ngulu nami hodo parmahana denggani na paradehon paturehon sudi akana rekod dia kana porsea diho Tuhan pasu-pasu mak sudi ruas ni huriam asa margogo hami mangulahon ulaun na pinasahat mudi hami jalabui hupas ding hami rohana jahat dot aka jahaton payas rohanami pargogoi hami marhiti todim asa mertua hami laho mangulahon lomoni roham gabi panean hami Tuhan di portibion nang di harajaon musugut ali Tuhan di bata amanami sahat di homa saluhutna sude na sinitani rohanami sude na ulahok kami jala di bornginon di palwas hohami manangi hok katam marhite margogo mahami tarapul mahami Tuhan jala
ditabai ho bisuk doho sahala di hami laho mangulaon aka tugas-tugas doho tanggung jawab nami di tonga-tonga ni huriam di keluarga di masyarakat nang di aka parkerjoan nami pe atong saha di ho mahami di bornginon paluas mahami mamolus borngin naholomon mardonga toko hami Tuhan margogo jala boy hami peak di podoman nami melepas sudah aka keletihan halo jaun nami boy hami mangalap gogo muse laho manguduti aka ulon nami di aka arna marsogod atong Tuhan saha di homa pamatang nang tod dinami urasi mahami mangasahon kuarnya anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami naung manobus dosa nami upuji hami maho di bagasan Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita lausta pasahat ma peliata mahita di tangyang alia manami na di panua kicang sai penerpati ama kuarmu sero maharajaunmu sesaut molomo ni roham di panua tongawon songna di panua kicang lehon matu hami sadaron hanguluan siapari sesama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangago dohot hagogoon rodi hasangapon saliling-liling na amin asni rohani itu hatta Yesus Kristus holong ni rohani bata ama dohot parsauran itu di perbadi ama nama dongani hamu saluhutna
Salam oras di hita manginan di son rohami sian Dewan Koinonia papotohot tu hita manginan di patupa yang nakotado na poso bulung posko di Jolo Negara tahun ima program ni huriata yang nakota na poso bulung penggalangan dana na naik sipahasoton nasida tu panti asuhan songon ima sautik buah-buah siak kami maulate tuhama nama masuk-masuk